Good morning and welcome back to the another video. Rohi hoi ma nai nai ta bui hai khe ang bo. Hingke tini khe no para kwtal o yong ni srado o thangnai. Hingke tabok thangani jugaljak, ready wng baijak. Hei basui ani vlog o no karnai. Hingke tabok thang tongo ta gari phaiya kho, gari naisingbai tongo. Holong tokjakmani ma thanai chini Jamatia o le chwngno srado hwngo hapha buini rogo lasiya baksa jaga hingke 13 din phoro hingke sajago. Hapha chwng Jamatia hingke no srado hwngo ta hingke malai besinai. Tabok khe mai khlai chengnai ha, mai khlai rwlainai ha, tei sra song khe. Norok ba gari bai phailaini hakna. Tabok khe mai khlai rwui tongkha mama bwsa. Abo sahoi tongkha bini kaka rokni oro kai phaidi. Omo khe yong ni bekereng. Tabuk khe mai khlai rw rw bai le. Bok lai taha. Rok bok lai taha tabuk. Tabok khe holong tokjak lainai ha. পিছে, পিছে, পিছে। আগে পিছে। ফলো করো রে। ফলো করো। Holong tokjak laimani bangwi ready wnglai tonglai lang ta tabuk kheno. Holong toklai tongkha tabuk. Tabok khe mai chalai sinai ta, chai tongo. Tabuk khe mai rok chabai le hwnba. Tong bwle. Mai rok chabai le hwnba ta. Chabai kha nung bai kha ba. Kuai phaisa chawi nok thang sinang ta.